Koman sa va, mésyé Robert ? Sa va, ou mèm ? Ou lé bien, ou ? Oui. Hein, ou la pa vi la pli la, ou ? Non, mé mi pans ke sèt aprémidi, va gingn ankor in bon kou d'pli, hein. Anfin, isi, hein, ramèn in pé pli dan l'ouès, parske dan l'ouès, i fé pitié, hein. Ah bon, dakor. Mé bon, alor, i fé bizar apèl aou mésyé Robert, parske zénéralman, mi apèl aou The Rocks, moin. Hein ? Ah, lé vré, The Rocks, mé dan l'ouès, ou m'oubli. Bonjour, madame The Rocks. Bonjour. Ou lé bien ? Sa va, é ou ? Sa va, sa va. Hein, madame The Rocks. Apré, kisa nou néna, nou, la, madam la ? Bonjour. Bonjour. Ah, ou sé ki ? Sé madam Ganet. Madam Ganet, lé bon, hein, vien fé la kuizine zordi, alor ? Ah non, mi vien rogardé. Ah bon ? Mi vien édé, mi vien édé. Sé bizar, hein, koméla, néna bann boug i fé la kuizine koméla. Ah, ben, madam pa tro. Ah, si, si. Madam an semèn, alor. Ben, semèn, ben. Mé bon, ben, zordi sé vandredi, an semèn mèm, hein ? Bah oui. Hein, lé bon. Alor, Robert, nou néna kisa ankor ? Ben, son mari, mi apèl mésyé Ganet. Oui. Hein ? Mi abit Saint-André, ma agrikiltir Saint-André mèm. Ah bon ? Dakor, hein. É madam ? Madame Klein, la femme du président de l'UPNA. Voilà. É ben, alé la, ou la fé in gro plan, zot tout la, zot t-shirt l'UPNA. Hein, bonjour. Koman sa va, mésyé Klein ? Bonjour, Dominique Klein, président l'UPNA. Oui. C'est un syndicat qui défend le monde agricole aujourd'hui, que lé vréman an soufrans. Ouais, c'est l'union des quoi ? Unis pour nos agriculteurs. D'accord, unis pour nos agriculteurs. Voilà, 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 voilà. Instalé a kèl landroi, sa ? Nou lé instalé in pé dan tout l'il. Nou lé Sainte-Rose, é ben, l'UPNA lé bien reprézanté. Nou néna pratikman 700 adhéran zordi. Ah ouais, dakor. É nou la été kréé an 2018 é ben, nou progrès énorméman é sirtou nou lé souvan sur le terrain, a koté dé agrikiltèr pou akonpagn azot. Dakor. Nou nora lokazion sèt aprémidi de diskité de tout sa otour d'une table ronde, hein, puisque cet après-midi, lors d'une petite émission ke nou va fèr ansanm, hein, tout le monde aura un petit peu l'occasion de parler un petit peu de ça. Mais là, c'est quoi ce monument ke zot la amené là, ce trophée-là, là ? Mi kroi ke sa, sé Cannes la fini, festival de Cannes. Alor, in shou koko. Sa, sé in shou koko, ben, oui, pou prépar in ti salad avèk lo kari aprémidi, nou sa manzé. Ben, lé bon, alor. Ok, alor, i fo konbien de tan in pié koko konmsa pou gingn in shou, normalman ? Ah ben, in shou konmsa, sé 5 an, 6 an. 5 an, 6 an. Hein, hein. I fé pa in pé mal o kèr kan ou tir in pié koko pou gingn lo shou solman ? Ben, si ou vé fèr de la salad, ou na pa tro lo shoi non pli. Mé par kont, lé pli rantab k'in palmis, parske in shou de koko, lé valab pou omoin 25 pèrsone. Ah oui, ouais, ouais, hein. É bien, in ti pé pli sikré osi, hein. Oui, bokou pli sikré. É sirtou, i rouzi pa tro. Ah ouais, ouais, i oksid pa tro, alor. Voilà. Hein, pa bezoin itiliz in kouto an séramik pou li, hein. Non, non, li rès blan, li. Dakor. Bon, èksplik anou tout sa talèr, alor. Lé bon ? Nou sava, alor ? Hein ? Ben, lé bon, ben, alé, alon, alon. Hein, nou rès pa dan lo shomin. Hein ? Koman sa va, Bernard ? Bonjour Jean-Claude, koman sa va ? Bien ? Bien ? Sa va. A shak foi lémision i komans, mi di, koman sa va intèl ? Koman sa va intèl ? Ouais. Mé tout lo moun i vien isi, sa va bien. Ah, mé défoi, pétèt li na in problèm, li di toultan li lé bien. Ah, défoi, dèk li pas la port isi, li lé bien. Ouais. Hein ? Donk, mi pozra pi la késtion la proshèn foi, mi demann si sa lé bien. Ben, zot mèm, moin di. Voilà, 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 hein. Ah, ou néna in pé de moun zordi ? Té, néna in pé, hein. UCNA, association UCNA. L'UPNA. L'UPNA, hein. Oui, voilà. L'UPNA. Et puis après, nou néna Robert. Apré, nou néna The Rock. On va dire The Rock. The Rock, osi. Bon, alé voir sa tout de suite, hein. Sé bon ? Bon, alé voir in ti kou The Rock avan, konm sé li l'instigatèr. Koman sa va, Robert ? Sa va, sa va. Hein, Robert Sitabarom. Oui. Hein ? Merci d'avoir amené tout ce monde-là aujourd'hui avec nous, hein, parce que, ben, néna beaucoup de choses à dire et pas mal de choses à faire aussi aujourd'hui, hein. Oui, hein, kan nou parl de choses à faire, c'est la cuisine, hein. Voilà, c'est la cuisine et surtout, c'est une équipe qui défend les agriculteurs et que, ben, justement, zot i mont in pé an fors an se moman, é lé bien pou zot de fèr dékouvèr anou in ti pé sak zot i plant, sak zot la ramné, é osi sak zot i fé. Donk, du kou, ben, de tout fason, nou va dékouvèr zot ti pé, ti pé. Ma lès aou voir monsieur le président et puis le reste. Hein ? Monsieur Klein ? Oui, monsieur Klein, bonjour. Monsieur Klein, bonjour. Oh, bonjour, ma vi aou a l'antré, la, laba, la, zot la fine abiyé, zot lé an tenu, hein, Kanal Austral, bien sûr, hein, parske zot sa kuiziné koi, la, apar lo shou koko, nou la vi talèr la, li té pou porté, mèm troi boug pou port lo shou koko, sé dedan. Hein, mé au-delà de ça, nou néna in kari poison, mé sa, sé Robert va fé, hein. La, nou néna in bo ti kari poison, kabo de fon, i sort lé kot de Sainte-Rose. Nou la pri avèk lo poisonnié de Sainte-Rose, la rouvèr très récemment. Ouais, ouais. É sé de poison de kalité, hein, de shoi. Ah ouais. É pou akonpagn sa, nou va fé in ti pé piman gèp, la, in ti pé gèp. Sa, kan nou antrin dépay kann, nou donn karo kann, nou gingn in kou d'gèp la, nou ramas lo ni, nou prézèrv ali. Apré, voilà, apré nou tir ali, nou mèt dan frizidèr, nou ramas ali pou nou gingn nout ti fritir tazantan. Ouais, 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 ouais. Dakor, hein. É apré la, mi voi in boukané osi la. Hein ? É sa, sa sra lé kolèg, sa, la dot va fé boukané. Kisa i fé boukané ? Boukané wèm, zordi fé boukané wèm. Donk, du kou, ah, alor, wèm ou vwèm, néna in V oubien la poin ? Non, moin, mi koné koman i ékri dosou. Hein ? Mi sé pa, ou fé wèm. Wèm. Ou fé wèm. Ah ouais, ouais, voilà, mon li èm bien osi, hein. Li èm bien osi, hein. Sa va bien ? Sa va, oui. Hein, zordi, pa la ou Marie-Paul, hein. Oui. Hein, pa Madame Zerot, sa. Non. Èl i fé pa d'film, sa. Èl i fé pa d'film, sa osi. É ou fé pa lo Jean-Claude Coindin osi zordi, hein ? Non, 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 non. Ah, ki sé, pétèt li va ranplas aou talèr. Ah bon, dakor, alor, ok. Donk, du kou, nou la fé du boukané avèk, ke lé pri, charcuterie de Bellevue. Dakor. Sé in nouvèl charcuterie ki vien d'ouvrir, Monsieur Payet. É pi, an mèm tan, nou fé in koukou a Monsieur Vengadasamy avèk son garson. Dakor. Néna in charcuterie in ti pé pli o osi, ki lé trè bon. Zot i devé fé in tour, regardé. An tou ka, lo bann boukané, i parl. Donk, lé bon. Voilà. Lé bon, lé bon, lé bon. Kisa nou néna pou mésyé la ? Ah, moin, mésyé Gané. Ah, ou mésyé koman ? Gané. Gané. Hein, lé bon. Ah, ou lé osi dan l'UCNA. L'UCNA, hein ? Oui. Lé bon, alor, hein ? Koman i di sa ? Oui. Bon manzé, pa tro travayé, hein ? Bon manzé, mé pa tro travayé. Bon manzé, pa tro travayé, hein ? Lé bon, alor, hein ? Apré, nou néna ankor, bin, zot tout lé la. Ah, osi kuiziné ? Non, moin, moin ni la, anfin, kan la téléfone amoin yèr soir, di amoin vien zordi. Hein. Mé an fèt, néna inn lété pa la, la ranplas ali tout suit. Voilà. Hein. Donk, koté, koman i zoué o football la, hein ? Pou linstan, sé pa sa lo pli grav. An fin d'kont, moin, sé Orange William, mé mi reprézant l'UCNA in pé dan lé komité, sétadir la SAFER, tout sa la, mi vé dir, ouais, ouais, é moin, prézidan CMI de Beaufonzi, ouais, é par rapor a l'UCNA, é mi tien, kom di souvan, kan mi rogard Kanal Austral a la télé, i di big up, big up. É la, mi tien a dir in ti big up a tout lé kamarad ke zot lé pa la zordi, mé nou, ouais, la pansé la mèm, hein, mi vé dir, oh, bin, de tout fason, nou nora dé, on di, bin, nou va fé dé remonté, nou va ésplik azot koman la pasé, é mi pans ke kan néna in promié, néna in dézièm. Lé bon. Donk, i vé dir ke nou va artrouv anou proshènman. Hein, lé bon. Mésyé Klein, ou la marsh ékout dé gard kor osi, parèy, hein, ou na dé gard kor de lot koté isi, hein. Mé sa, sé mé dé akonpagnman. Nou la travay si in konvansion kann résaman, lané dernièr, ouais, é, bin, nou té in ti pé an fors dovan la préfèktir. Bin, tazantan, mi té oblizé protèz amoin in ti pé. Ah ouais. É banna, koman i apèl azot, ou ? Lé dé lé vni, sa sé mé dé staff, lé dé dané. Lé dé dané, hein, bon, in kou la, hein ? Lé dé dané, regard sa, lé dé dané. Lidé lé vni de... Talèr, nou la di, vo myé pa mèt kon dovan, hein. Ah. Sété dé kondané. Lé dé kondané, alor. Non, lé pa kondané, zot kazié, zis. Lé bon, i kuizine in ti pé osi, talèr ? Oui, oui. Va donn in ti kou d'min. Oui. Oui. Hein ? Lé bon, dé frèr. Hein ? Non, pa loin, mé pa loin. Mé bon, bin, donk, zot i abit laba, tout domoun na zié blé, alor. Sainte-Rose. Sainte-Rose, alor. Lé bon, hein, na pa rienk la mèr na zié blé laba. Anfin, lé blé. Apré, nou néna osi madam, Madam Klein. Madam Klein, hein, madam Klein. Ah, ou fé in ti pé la kuizine an semèn, pa tro lo week-end, sé mésyé Klein ki fé an week-end, ah, ouais, ah oui. C'est moi qui cuisine tout le temps. Ou la vi sa, mésyé Klein, hein ? Ah, bin oui, bin, lé konmsa, konmsa. É moin, dan lé shan tou lé zour. Ouais, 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 ouais. Ou la vi koman ou la fé rouzi ali, ou la ? Hein ? Ah, ouais. Ou la vi sa, hein ? Lé bon, bin, nou va voir talèr, hein ? Apré osi, nou néna madam Gané. Oui. Hein, madam Gané, a osi kuizine in pé, piske ou fé tout tablié. Bah oui, oui. Lé bon ? Oui, oui, in ti pé, oui. Dakor, alor, parske nou nora du moun talèr ki va vnir, hein. Ah, dakor. Nou néna, bin, lékip de la télé ki va vnir, par Toto sera la talèr, Malo sera la osi, Bernard osi, nou nora Krishna, nou nora Angela Devi, nou nora Julie ki va rozoinn anou talèr. Épi apré, Toto va fé anou in kari kok. Hein, in kok noir, hein, in kari tradisionèl. Hein, lé bon, hein. Épi apré, lo shou koko la, zot la pa di amoin koman sa i fé, hein ? Sa dégos ali, instan la. Sa dégosé, alor ? Oui, néna sab la, nou va dégosé, nou va tir la parti lésansièl dedan. Ah ouais, ouais, ouais. I di dégosé, i di pa dézanponé, alor. Non, non, parske moin, i apèl sa zanpone koko, moin, défoi, hein. Donk, sé ke, hein, kan na dé grin, i apèl sa dégréné. Bin oui. Bin, hein, kan na dé piot, i apèl sa dépioté. Anfin, mi koné pa lé piot, parske la, hein, dépioté, koné lékspresion dépioté, sé poukoi ? Nou voi ou la amenn gèp atèr la, hein. Ou voi le fèt de pran lé gèp dan son ni, ralé inn par inn, ou dépiot. Nou apèl sa débéké, nou. Ah, débéké. Ah, mé voilà, in not afèr. Ah, débéké, sé piman osi, non ? Ah oui, hein ? Ouais, débéké, bon, hein, ouais. É kosa i dépiot le plis isi, hein, sé Jacques. Ou pran lé gous zak, ou dépiot lo zak. Hein, anfin, gous par gous, ouais. Voilà, ben, bon, sa pa fé sa ziska talèr, solman, hein, alon kuiziné, hein, sinon la, nou trouvra pa lo bout, hein. La di amoin konmsa, amèn koton mili, apré la di amoin konmsa, mèt pa koton mili dan kari poison. Ah, osi, la. Sa de la koté, lé vèr, lé long, la, sa, oui. Zoignon vèr, oui, hein. Épi dayèr, i sort shé madam, oui, la, épi néna osi, donk nou va remèrsié Prima, hein, parske i sort Saint-André. Voilà. Sé la madam ki la gagné la méday d'or. Èl la donn anou in ti pé pitaya. Lé bon, alor. Bon, nou fé in ti koukou a Prima. I rogard anou, ya. Koman i apèl madam la ? Lé bon. Prima. Hein ? Prima Patché, hein ? Ben, èl plant la kann mèm. Hein ? Anfin, son mari. Alé, alé, fé plito konfitir. Bon, nou artrouv in instan, alor. Bien, alé, bon. Alé. Mé la, i pran lo tan, la, pou dégos ali konmsa, la. Hein ? Ah. Ouais, lo tan, oui. Li va alé. Li va alé, hein ? Oui. Ben, lé bon, bon, mé mi lès aou, la, maronié talèr. Ok. Hein ? Nou la pran in ti linstan, la. Oui, oui, oui. Lé bon. Va alé, dousman, dousman, va alé. Dousman, dousman. Lo frui a pay, i oksid pa tro. In ti pé. I oksid in ti pé. Ouais. Ouais. É i fo, la di konmsa, i fo koup frui a pin avèk in kouto an séramik. Ah, la, mi koné pa. Non, parske avèk in kouto séramik, i oksid pa. Ah, mi pran ninport kèl kouto. Hein, mé la, lé pa grav, la, parske konm sa fé kari avèk, donk, hein, apré, sé pa in pié palmis, hein, palmis, i oksid plis, hein. Bah oui. Voilà, hein. É ou koné koman i apèl frui a pin ? I apèl sa soutirèr. Ah bon ? Ben, parske tout lo moun la lontan lavé in pié konmsa dan son kour. Ouais. Ouais, dakor. Kan lé pou rien manzé la, hein. Oui. Mé an tou ka, lavé touzour in morso frui a pin pou manzé. Hein ? Bah oui. Ben, i paré ke tout, si nou vé revenir a lindépandans, i fodra nou plant, nou komans planté. Bah oui, la, ma planté. Ou la planté. Bon. Ben, isi osi, na in pié. Ouais, ben, bien. Hein, dèrièr laba, o bor de la rivièr. Ben, néna sèt ané, ma sharzé, hein. Hein. Ben, sa i fo in bout de tan pou sharzé sa. Ben oui, i fo in bout de tan. Hein ? Fo alé ant 3 é 4 an avan de sharzé. La fé sharzé, mé lo siklone la fout lo pié atèr. Ah, ben. Ah, voilà, sé la natir, hein. La komans a grandi, ben. Ah ouais. Bon, ben, alé oir in ti kou banna, kan fé in pé zépis osi, lot koté laba. Mari Paul, azot, zoignon, zépis, zépis, ouais. Ah ouais. Zinzanm. Hein, donk, kari poison, i fo in ti pé sa. Oui. Voilà. É, ah, ou tann dégos lo vouèm. Moin, sé vouèm, vouèm. Ouais. Hein ? Nou koné pa si di vouèm, vouèm. Hein. Nou di vouèm. Vouèm. Ben, ben, ben. Lé bon, ok. Na plizièr fason prononsé, par kont. Ouais, ouais. Mé apré, konm di, lo rézilta, sé lo gou. Lo gou. Ben, ben. Lo gou. Ben. Sa, sé péizan. Ah, ah bon, hein. É lontan pou komansé, ouais, fé plézir. Na lontan pou komansé, ah oui, vouèm, hein. Ah, ok, alor. Lé bon. An tou ka, lo boukané lé zoli, hein. Ah oui. Eh ben, sympa, hein. Hein ? Lé pa mové, lé pa mové. Ben, lé zoli, sa. Sé in bone kuiyèr. Eh, mi vien oir in ti kou avèk out poison, la. Hein. É pou gingn in pé lo tan, zordi, ou la nétoiyé, ou la raklé, ou la vidé. Lo poisonnié la pas avan moin. Ah bon, li aranz tout pou ou, hein ? Li aranz tout pou moin, donk tan mié. Ouais, ouais, ouais. Kabot fon. Li lé sa la mèm famiy ke lé poison rouz. Sé lé mérou. Sé in mérou. Sé in mérou. Sé in mérou. Voilà, sé in mérou. Hein, voilà, très, très bon poisson, franchement. Ah ouais. É la shèr trè fin, hein. La shèr trè fin. É par kont, sa, sé dé poison ki pèsh ant 100, 150 mèt, 200 mèt profondèr, hein. À peu près. Ouais, ouais. Voilà. Hein, sé in poison de fon, hein. Li èm, ah, li èm pa ke oir tro, li. Ah ouais, ouais, ouais. D'ayèr, kan ou mont ali a la lign la, ou oi son zié, koman li gonf la. Eh ben, koman dir sa, la présion, li, voilà. Mé li la pa rèspèk lo palié de, non. Li la pa rèspèk palié de palié de dékonprésion. Ah, la, la, la kuizinié i ariv laba, la. Kuizinié i ariv. Mé bon, alor, sa va, sa, alor. Lé bon ? Lé bon. Sa, sé gèp la tann kuit. Sa, sé piman zoizo ? Ouais, sa, ti piman martin, sa. Piman martin. Sa, la pousé tousèl, kan li pous, ou antretien ali sinpleman. Ouais, ouais. Ali, fo pa arash ali, replanté, sinon li krèv. Ah, ouais, ouais. Mé sa, sé zoizo, i fo ali, sa. Voilà, sé martin. Martin, ou sa, ou la trouv ali, ou détruy ali, ou lès ali pousé. Ah, ouais, ouais, ouais. É sa, ou oi, kan ou la manz in grin la, zorèy i sif. Ah, lé trè bien, alor. É sa, ou sa mélanz sa avèk gèp. Voilà, sa, sé moin fé ti piman gèp. In ti piman gèp, hein. Sa, sé in ti rougay, i fo mèt su lo koté, sa. Ah oui. Hein, é sa, i fo donn in ti pé dan lé zasièt, hein. Oui. Parske gèp, aktièlman, lé prèsk an voi de disparision osi, la pi bonpé, hein. Mé dan karo kann, ou trouv ankor, si i rant in pé dedan tazantan. Hein. Ah, nou, nou trouv kan nou bat dan lo ni, nou. Ah bon ? Kan nou gingn, ben, bon. Hein, hein. Mé bon, alor, ok. Hein ? Fouy a pèy koupé an ti dé konmsa, la. Ah ouais. Hein ? É lo poison, té la, li avans mèm, hein ? Ah oui, sa i avans. Li avans, ben voilà, hein. É sa, lé bon, sa, poison la. Ah, té, ou oi koman sa manz, sa, sé dirèk. In bon ti kou zinzanm dedan. Hein, avèk in pé lay, hein. In bon ti kou zinzanm, in bon ti kou lay. Parske poison, sé in afèr, i fo mèt zinzanm, mèt lay, sa, hein. Ouais, mé sirtou, anfin, ma dékouvèr, in foi, ou koné bien, hein. Ouais. Hein. Ou koné bien lépis ke nou mèt dedan. Ouais. I relèv trè bien an plis. Ouais. I fé resort le gou du mérou. Ah ouais. Ouais, ouais. Ben, le ti zirof Madagascar. Ah, ti zirof Madagascar. Mé la, in pé moin isi la. Ben, si ou na in pé, otan moin. Hein. Konmsa, nou gingn mèt dedan. Ah, mé non, mé non, le ti zirof fin la, hein, de Madagascar. Parèy pa, mé la pa rienk dan sivé li pas. Ah ouais, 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 ouais. Ben, la, du kou, sa konmsa. Lé bon la. Nou va éséyé, apré nou va gouté. Ok. An tou ka, bon, ben, ékout. La bien manzé, mi pans, hein. Mé bon. Ou voi koman sa i kour vitman la ? Bien présizé, hein, sé piman gèp. Ou na plis piman ke na gèp. Ouais, ouais. Fo pa ou fé in gèp piman, hein, la sé in piman gèp. Voilà, la ou la mèt piman, de sèl, épi zinzanm. Zinzanm. É la, i vien razout le gèp, é la, épi la, i a. Voilà, hein. Alé, ou va gouté, ou va dir amoin si lé bon. Lé bon. Apré, ou razout dé ti zoignon, sa dedan, bien, pa bezoin. Non, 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 pa de zoignon. Pa d'luil osi, bien. Oui, de luil, in pé d'luil, in ti pé talèr, hein. Konmsa, i gat pa, ouais. Si ou vé konsèrv ali dé troi zour, ouais. Bin oui, ouais, ouais, ouais. Mé zordi, sa pa konsèrv bonpé, hein. Ah non, la, mi pans pa. Pou la kantité néna, non. Ah ouais. In piman gèp. É pa in gèp piman, hein. Voilà. Mé bon. I paré k'avèk konkour, konkour koup zépis, konkour koup tomat, oui, sa, hein, Robert ? In konkour d'ashèr zoignon. In konkour d'ashèr zoignon. In konkour d'ashèr zoignon. La, ben, koupé a kann, sé normal. Ah, ou sé konkour ashèr de... Non, ben, la, koman i fé lé zoignon ? Ah, ben, li osi parèy. Ma fé in ti zoignon, koman ? La, apré, bon, ben, apré, sé la téknik, hein. Alor, hein ? Regard sa. Sa, sé in truc ke je fais pas. É voilà le métié la. Mésyé Joël Melchior, hein, oubli pa ke sa. Défoi, mi gard anlèr, mi gingn koup anba, hein. Ah bon ? Ouais. Mésyé Tchon Tchon. Inès, sé mésyé Tchon Tchon. Ah bon ? Sétadir, sé mésyé Tchon Tchon. Hein ? Mésyé Tchon Tchon, sa va bien. Sé in Shinoi. Sé in Shinoi ki koup lé zoignon. Gard mésyé Claire laba, koman i koup lé zoignon la. Non, lé tomat. Hein, lé tomat, lé tomat, lé tomat. É ali osi, i gard pa. Atansion, talèr, i gard pa son min apré. Non, mé atann. Mé ali osi, i gard anlèr pou koup anba. Eh, sé pa in ashèr tomat, sé in broyèr tomat, in broyèr. La, in broyèr, in broyèr tomat. Ah ouais, broyèr. In broyèr, in bon broyèr. Ah, in broyèr de Lubnan, ke sa. Eh, ou voi koman in bon pé ke la kuizine la fé, la, défoi, mi annuiy pa moin, moin. Tomat, mi trap ali, mi mèt dan in miksèr. Apré, lé parèy, ou koné, apré, lé parèy, hein. K'ou mèt dan le kari, hein. Sa ou di, mésyé Melchior. Ah oui, ben, tu sais, de temps en temps, il faut joindre l'utile à l'agréable. Ah, ben, oui. Mais il faut, ben, on peut pas tout faire. Donc, tu es obligé de lancer un petit peu. Ouais, ouais. Après, tu as aussi des couperets pour l'oignon. Des fois, tu mets et puis ça coupe rapidement. Ah oui, ouais, ouais. Mais c'est vrai que là, c'est... Ouais, vit, i fé konkour avèk, ben, voilà. The Rocks. Mi apèl The Rocks, moin. Ah, lui, il est plus fort. Moi, ça, c'est un grand cuisinier. J'ai mangé avec lui. Li lé pompié, pa kuizinié. Et tu sais pourquoi un pompier est fort en cuisine ? Ouais. Parce que quand il a fini d'éteindre le feu, là, il reste toujours une petite braise. Ah ouais, et là, il a sa marmite, il pose sa marmite et il fait son petit cari après. Robert, ou la antann sa ? Oui. La di, in pompié la, in bon kuizinié, parske a shak foi ou fé tinn do fé, i rès in ti brèz, poz marmit dési. Voilà. Eh, lé pa kouyon, parske dan le fé Maïdo, ouais, ben, la, dan dé boit de rasion. Ouais. É lavé bann boit, i falé, ben, i falé shofé. Fo shofé, ouais. Nou la mèt dan le fé. Hein. Ah, ben, nou la mèt dan le fé, ah, nou la mèt dan le fé dirèk, voilà. Sa fé shofé tout de suite. Donk, Joël, faut joindre l'utile à l'agréable. T'as entendu ? Sé vré, sa ke ou di, alor. Sé vré, alor, hein ? Je connais plusieurs grands chefs cuisiniers qui sont aussi pompiers et ils sont très, très forts. Ah, très, très forts. D'accord, alors, ok. Et ils font très bien leur métier. Ouais, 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 ouais. Ok, mi sava, banna, alor, parske sa i avans, sa i avans, la, hein. Mé bon, Malo, koman sa va ? Ou la arivé, hein ? É la ou la arivé, Toto, in instan, li ariv, é zot sa fé le kok pat noir. Hein ? Ok. Mé bon, hein, zordi, in bo pla kuizine, hein ? Hein ? Ah, té, oui, na le boukané ki lé la, la, alor, oui, sa, ou té la pi dolo ladan ? Non, non, mé li lès kui dousman, trankil. La, li va frir dousman. Par kont, le boukané, lé ékselan. Ah, nou va gouté in instan. Sé, mé kroi ke sé Charcuterie Nouvelle de l'Ouest. Non, non, pa sa. Charcuterie Nouvelle de l'Ouest, laba, à... Mé na poulé, na poison. Na poulé, na poison. Eh, na poison, an plis, tout sa bien manzé, sé du bon poison. Ah, ou lé a lay dopi talèr. Li lé toujour a lay, hein. Toujour a lay, hein. Parske néna bonpé pla, donk i fo in bon ti pé lay, hein. Bien, ouais, ouais. Donk, ou la pa trouv in téknik pou ke i gingn plis lay pli rapidman, hein. Hein ? Normalman, i mèt tranpé dan lo. Ah, i mèt tranpé dan lo. I mèt tranpé dan lo la vèy. La vèy, exactement, mé la, non, ouais, ouais, ouais. Ouais, effectivement. Néna bonpé de restoratèr ki fé sa, hein. Ouais, ouais. Néna mésyé Joël Melchior ki lé lot koté laba, hein, li osi, li fé konmsa, li. Hein, atann, ma domann ali. Hein, Joël ? Ah, osi, kan néna bonpé de lay pou plishé la vèy, ou sa mèt tranpé dan lo ? Ah oui, oui, ben, parske apré, sé pli fasil. Pli fasil. Sé pli fasil a anlèv la ti po, et cetera. Ah, frot dan lé min, sa va pli vit. In ot téknik, kan ou kraz lo tèt lay d'in sèl kou konmsa, apré èk lo doi sinpleman, ou gingn bien plishé. Ah, ouais, ouais, ouais. La, ou tann, lo vré, la. Oui. Tu prends l'ail, tu tapes comme ça, tu écrases l'ail, et après, là, tu enlèves plus facilement. Voilà, hein, bien sûr. Bon, ça, c'est les petites anciennes techniques de nos parents. Ouais, ouais. Les ancêtres, les Gaulois. Ouais, ouais. Sinon, ou koup la tèt, hein, ou pran la gous konplètman, ou koup la tèt, ou mèt sou dolo é apré, Exactement. Après, tu attends, tu fais ça le soir, le matin, tu l'épluches, mais très rapidement. Ouais, é ou koné la téknik du bokal, hein, parske néna in pé i mèt dan in bokal, apré i sekou, i sekou, i sekou, i sekou. Ah, oui, oui, j'ai entendu ça. É apré, la osi, néna dé jan ki vien fé sa isi, hein. Sé pou sa ke mi pé èkspliké, parske... Ah ben, tu sais, toutes les cultures sont bonnes à prendre. Et en même temps, c'est comme ça qu'on va s'enrichir. Bien sûr. Et donc, pour moi, c'est un grand plaisir de voir mes amis, de voir comment... Ben, apré, mi sa kopié, hein. Ah, bien sûr. Ben, mi kopié, hein. Ah oui. Ah ouais, ben, fo de tout fason kopié, hein. Friyapin, mi sa kopié déza, parske friyapin, la di amoin fé konmsa, é moin té koné pa. Nou va amenn aou pèsh Sint-Ann, nou va oir si ou gingn trap poison. Lé bon. É si ou va trap inn la. Non, si ou va trap 10, mé inn. La, ou la rofé in ti pé lo tin dedan, non ? Ah non, non. Alor, donk sé lo tin boukané mèm ladan, la. Ah bon, alor, sé bon. La, Toto la arivé, la. Ouais, oui, Toto, la abiy ali, la. Toto, ma rod in kok pat noir pou ou, hein ? Ben. Toto, koman sa va ? Sa va, sa va. É akoz kok la na pat noir konmsa ? Hein ? Akoz kok la na pat noir ? Dèryèr Marsèy, parske... Mé Marsèy, landroi té sal. Mé non, son pat lé sal. Hein ? La di, poukoi lo pat lé noir ? La di, parske Marsèy, landroi té sal. É la, li la bay mon kouto parti avèk, la. Hein ? Li la bay mon kouto parti avèk. Kan i rod lot kouto, é la. Mèrsi. Ay, sé pa parèy, sa, la, hein ? Pa parèy, hein ? Ay, ay, ay. Ah, ben ouais, mé Toto, li nora pa son kouto, li. Ou manz in kou de tir boi, ou, Toto ? Ah oui. Ah. Ah oui, fé lo broyèr. La, mi gingn lo broyèr, sé laba, dané, mon broyèr, tout sa. Ok, sa va. Ouais, i dépan koi, koman. I dépan pa moman, pétèt. Non, an fin d'kont, néna ankor listoir. An fin d'kont, li di amoin konmsa ke, promié foi mi fé sa, hein. Ouais. Sa, moin, lé nouvo zami, koup tomat konmsa, li di amoin koman lé pa bon. Ouais. An fin d'kont, li la koupé. Li la koupé avèk, non, lé pa tro gro. An fin d'kont, li la koupé avèk bio, an fin d'kont. Lé parèy mèm, lé kolé. Ouais, non. Ah ouais. É tandi kan moin mi koup la. Li boi, li boi, dakor, mé, hein ? Lé bon. Mé alor, sa, voilà. La, ou pé tir koman ou vé. Hein. Sé dékol sa. Ben voilà. Ben, sé la ke sé bon, konm i di. Ben. Oh, la, té késtion. Koman sa va, Krishna ? In ti bonjour pou tout demoun La Rényon. Ah, lé bien, i fé plézir. Ouais, ouais, sa va. La min d'èv, la. Ah, la min d'èv, la. Zordi, mé bien, bien. Ah, la, pa bezoin rien. Hein, par kont, ma pran in pé kotomili, ou koné banna la, hein. Tout banna, sé bann kréol blan, machin, la di konmsa, mé pa kotomili, pa rien. Donk, sé pa ditou. Bé ali, moin, kotomili, sa, mon kamarad, sa. Non, mé la di, i manz pa. Ah, si, i manz. Hein ? Kan li manz pa, li manz kari masalé. Non, kari, alor, parske tout banna i vé pa manz kotomili ditou. Non, sé bien lé rasine kotomili ke sé... Domann ali rasine kotomili. La rasine kotomili ke sa i sèrv dan lo ka. La, ou té planté, ou koné pa la rasine. Mé planté, li koné, li. Ben. Ouais. Rabouli la viann. Parske si sa di la, demoun va di tout sa, sé moin mèm mi di non. Non. Non, sa lé bon pou fé, pou nétoiyé bien prop, mé dan la rasine. Apré, sa pa dan tout mon sekré, hein. Non, mé kari, sé pa konmsa. Non, ouais, i aksélèr la kuison. I donn in gou. Ouais, osi. Mé bon, alor, ok, talèr. Vien koz in pé èk mon kamarad. Koz in pé èk mon kamarad. Ouais. Alé, bon, alor, mésyé Gadé. La, Robert, tout de suite, dé kou d'boukané la, ki komans bien kui, hein. Zoignon dedan. Ouais. Ansuit, de lay. Lay, zinzanm, hein. On mélanz lay é zinzanm. Avèk in ti zafèr an plis apré. Ah bon, ti zafèr an plis ? Lo ti wèm in instan, hein. Lo wèm. Lo wèm. Lo wèm. I avans, Toto ? Ouais. Alor, koman i fé kui ali la ? Fé masalé. Fé masalé ? In masalé alor ? Ben, bon. In masalé alor. Hein ? Li lé pa tro dir. Non. Ou kroi ? Parske sa, in bann kok noir la, lé in pé dir sa, non ? Non, la pat lé noir, mé lo kok pa noir. La pat lé noir, mé lo kok pa noir, alor, hein. Bon, in ti pé masalé, alor. In ti masalé. Lé bon pou zot, in ti masalé ? Solman, Toto, sa aranz koton mili dési, hein. Toto, banna i èm pa koton mili. Tout banna i èm pa koton mili isi. Hein ? Ma zamé manzé koton mili. Zamé manz masalé koton mili ? Ah bon, alor. Koton mili, ma antann parl koton mili. Hein. Dèrnièrman, lavé in polémik, ou koné koman i fonksyonn listoir. Fé koman ou vé. Ma di, moin, kou la gouté, ma di, fransman, ma zamé manzé koton mili. Hein. Mé éséyé, si lé bon, mi di aou, mi tap dedan. Bon, Toto, ou koné kosa i rès pou fé. Hein ? Sé ou ki désid. Non, non, di Toto la, mi fé konfians ali, moin, mé solman lo koton mili, konm mi di aou, mi répèt aou, é ma redi aou la proshèn foi, mi koné pa. Mé bon. Ouais. Mèrsi, bon. Ma demandé si fo pa rienk abit dan l'Est pou konèt koton mili. Ousa la pli i tonm. Ousa lo koton mili i pous bien. Lodèr i komans lévé la, Marie-Paul, hein ? Hein, ou la vi, lodèr i komans lévé, hein ? Ben, déza, la koulèr lé zoli. La koulèr lé zoli, hein ? Lé apétisan. Ouais, li la mèt in ti pé safran dedan. Li la mèt in ti pé dedan. Li la fé son malbar osi. Hein ? Donk, ou va mèt masalé, lé bon. Toto, sa fé in masalé kok la pat noir, la. Ah, dakor. Ben, hein ? Kok pat noir. Ben. Sa ou la pran se matin ? Ben, sa ma pran se matin, la. Ah, dakor. Hein ? Ben. Konm di, mintnan, la, ou sa razout tout wèm. Wèm, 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 wèm. Mi koné pa, moin. Wèm, wèm, wèm. I di koman ? Wèm oubien wèm ? Ben, shakinn sa manièr de dir. Shakinn sa manièr. Voilà. Tomat, ou la mèt, hein ? Koman ? Tomat, ou la mèt ? Ouais. Mé pa bokou. Ma la pa vi, in ti pé tomat, koman i mèt, hein ? In ti pé, i mèt. Konm in ti pé. Kari é rougay. Rougay, sété avèk lé viann fimé avan. Ouais. Parske lété déza kui, fimé, asézoné. Té rès zis in pé zoignon, in pé tomat, in pé piman mèt. Ouais, ouais. É kari, sété avèk lé viann kri. Ouais. Lé viann kri, ben la, ou té asézone tout la. Mé i anpèsh pa nou de fé in ti kari de boukané avèk in wèm. Ah oui. Ouais. É mèt in pé safran dedan, parske in rougay, i fo safran dedan, non ? Ah non, non, non. Hein ? La, sé in kari de boukané avèk wèm. Ah bon, voilà, in kari alor. In kari boukané avèk wèm. Alor, mon kamarad Stan osi, Manu, i èm trè bien sa. Moin, la proshèn foi, tu fais, hein. Hein. Parske la, la dèrnièr foi, ma fé avèk gro poi. Gro poi, ah ouais, gro fré. Poi. É lété tout osi bon. Ah ouais. É donk la, ben... Mé la osi, la, ben, la, ou la mèt dé wèm dedan, mé ou pé razout brinzèl, ou pé razout in ti pé baba fig, ou pé razout dé shoushou, ou pé razout in pé plis zafèr, la. Avèk la viann fimé, mèm, pou i apèl mèm. Parèy. Ou mèm lo shou de koko. Mèm lo shou de koko. Konm mésyé Claire la amené, ouais, mèm lo shou de koko, ou pé mèt dedan lo morso dir, ouais, ouais, ou pé fé avèk lo boukané. Voilà, exactement. É la, nou va ranpli avèk dolo, é nou va lès kui. Lès kui in pé apré. Ouais, bat la viann, ah oui. I anvoy sa, i anvoy sa, la, i fo bat, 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 bat la viann, hein. Ouais, ouais. Hein, na pa mi demann amoin, si kan Toto i ashèt la viann, si imazine pa, li lé pa rankinié avèk dé sèrtin pèrsone, anfin, kan li gingn pa défann ali. Li défoul ali. Abou, abou, la, li défoul ali, Toto, lé vré sa. Hein, ou défoul osi la viann konmsa. Alé, pran sa pou moin, pran sa pou toi. Hein ? Toto, atansion lo doi, toultan kan Toto i pas la viann, i fé atansion lo doi. Di pa sa, di pa sa, di pa sa. Hein ? É koné malo, Toto, toultan, i di, ben, inkièt pa pou son doi. Eh, mé mi koné, ma fine inkiété, moin, pou son doi, ma fine pran tout sak i fo isi, moin, donk, i ariv in aksidan isi, la. Mé la, tout sak i fo, tout de suite, sur la main. Eh, na mèm pompié. Exactement, pompié. Eh, konmsa, pompié néna dolo. Pompié, mé néna dolo, pompié, i lès kui sa. Mé bon, la, lès kui, hein. Voilà, pompié. Mé bon, la, lès ali kui, hein. Voilà. Hein. Sa, sété in pla ou té koné fé ? Tout kréol i gingn fé sa. Si, ma déza fé avèk zantak. Zantak, ah ouais. Zantak lé pli frazil, i kui pli vit, donk fo mèt ali in ti pé plis a la fin. Voilà, a la fin, a la fin. Voilà, exactement. Hein ? Hein, li fé ti masalé kok, hein, alé prépar in morso koko pou li, sa fé in poulé o koko. Lé bon. Lé bon ? Lo bout in ti pé pli tann, nou la fé in salad avèk, é lo désou, la mèt dedan lo poulé, alor. Lé bon, alor. Lé bon. Lé bon, alor, hein. Mé la, sa va préparé, alor. Ok. Hein ? Lé bon, alor. In kok o shou d'koko. Shanj in pé osi, hein ? Ouais. Mé bon, toultan masalé, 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 hein ? Ah, masalé lé bon osi. Ah oui, masalé lé bon osi, hein ? Mé banna, sa i lé, bann kréol isi, i èm pa masalé. Ouais, i èm pa. Mé i fé bien masalé pomdetèr, i pé fé masalé shou koko osi, hein ? Mi kroi pa tro, non ? Si, si, tout légim pé fé masalé. Ou mèt masalé dedan ? Non, hein, kréol, hein ? Ou pé pétèt fé in tès. Non, fé li kréol. Non, kréol. Kréol, kréol, kréol. Eh, Patrick la pa fé in kari san non ? In kari san non. Mé alor, Patrick Chavannes. Si, ou koné isi, hein ? Ki ti ariv, mé... Regard la télé, hein ? Patrick la fé in kari san non. In boukané san non, sa i pas. Sa mèt tomat, sa mèt zoignon, mèt tout dedan. Apré, in moman doné, di, sé san non. Bin, alor, voilà. Li invant in afèr. Bin, voilà, alor, exactement. Pran dé méday pou li. Pran dé méday pou li. Bin, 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 bin. Ah, fo donn amoin pou doné. Lé bon. Hein ? Donn amoin in ti leson, hein. In ti leson. Après, tu mets ton doigt. Ton doigt, il est important. Il faut que ton doigt, il est posé comme ça. Comme ça, il glisse sur cette, ça. D'accord. C'est ça, il faut glisser. Mais pas comme ça. Oui, parce que là, le bout de doigt, là, ça va. Donc, coco pour Toto. Voilà, hein ? Toto, ça. Ça, c'est la partie un petit peu plus dure, ça, hein ? Voilà, voilà. Là, c'est trempé dans l'eau parce que li oxyde un petit peu. Voilà. É li va kui apré, li ? Dans l'eau, un petit peu de sel, non, un petit peu. Li va kui, li lé pa, ah, si, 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 li kui bien, li. Kui bien, hein ? Oui, oui. Ah. Si la viann i kui, li va kui osi. Ah bon, ouais, pi de fé son mèt, hein. Voilà. Hein ? La, nou la mèt in ti pé de sèl dedan. Sé le sèl. Au moins, li noirsi pa tro. Voilà, voilà. Ah, bin, lé bon, alor. Voilà. Alé, alé. Sa, sé la salad, pou la salad, sa, alor ? Bin, la, in salad, transformasion, la, sa transform in ti pé an tou, la. Transform in ti pé an tou ? Voilà. Ouais, lé bon, alor. Ok, mé la, sa, ou pé prépar ali, alor. Lé bon. Hein ? É apré, sé koi ? Sèl, poiv, de luil, zoignon ? Voilà. Apré, nou la droit in pé zoignon. Oui, vinégrèt normal. Vinégrèt normal, alor. Normal. Hein ? Ah, sèl, poiv, vinèg. Sèl, poiv, vinèg. Sitron, oubien avèk vinèg ? Vinèg. Ah, vinèg, bonpé de moun i préfèr vinèg ke sitron. Ouais. Mé Toto osi i préfèr vinèg ke sitron. Dakor, dakor. Eh, mé sa, ouais, in ti kou, rogard in gran blon, li lé laba arivé. Ouais, le blon, li lé laba. Ah. Ouais. In gran blon, sé in gran zorèy, té. Ah, oui, le blon. Eh, ke li gard sa, koman lé gran. Hein. Bon, mé sa, ouais, li, alor. Alé, bon, ok. Hein ? Bonjour. Bonjour. Kosa ou manz la ? Je mange pas ça, moi. Sé in morso le foi. Le foi, in kok noir. Ouais. Hein ? Eh, sa fé dé chips. Ouais, mé konm lé la sézon fri-a-pin, la. Ouais. Donk, mèt in pé an valèr, fé in ti pé chips, apré, sa fé in ti kari fri-a-pin. Mèt an valèr, lé bon. Bon. Sé sinp, hein, avèk in ti pé de sèl, hein, lé sinp. Ah, na Julie ki arivé. Dan la fimé. Koman sa va, Julie ? Hein ? Sé débrouyar. Putain, sa, oh, boul de boul. I fo kou d'min, alor ? La, konmsa, ah oui. Apré, ou mèt dirèk dan le, la, mèt in ti pé vinèg ladan, in ti pé de sèl. In pé dolo osi, sa mèt ? Non, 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 sèl, vinèg. Le sèl, vinèg, alor ? Ouais, ouais. Oui. La, konmsa, li oksid pa, li rès blan. Ouais. Voilà. Ah, ouais. Déza, bin. Sinon, sa, si ou mèt pa rien dedan, li oksid. Ah oui. Le chip. Koman sa ? Chip, chips. Koman i di sa, ou ? Chips, chips. Hein ? Chips. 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 Non, normalman, kan nou di, Jip. Kan nou di, non, pa jip. Chips. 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 Sé konpliké de dir sa, hein ? Non, si na di dé mo parèy, la, ni di chips. Chips. Alor, eh, chips. Bon, Joël, sé ou ki gout ? Gout poulé. Oh, non. Hein ? Bon, hein ? Excellent. Nou la fé sa dan luil poulé. Mé non, nou la fé sa dan luil poulé. Mé non, mé, la di pou ékonomiz de luil, konm luil lé shèr. Non. Donk, la fé sa dan luil poulé. Mé le gou lé bon, ou retrouv de luil de poulé. Excellent, excellent. Ouais. Donk, fo pou lé vézétarien, hein, parske nou na luil de poulé. Chips de fri-a-pin o poulé. O luil de poulé. Eh, parske kan ou manz chips la, hein, dan le chips industriel la, hein, é kan ou di konmsa, ou manz pa la viann la, hein, ou manz kèlkepar la viann, parske dan luil la, néna bonpé zafèr, hein. Sé vré, Marie-Paul. Ousa ou kroi, ou ? Hein ? Eh, ou fine lir in ti pé dan lé zingrédian dé chips, kosa néna ? Nana bèf tout, hein ? Bèf, pétèt pa, non ? Oui, na du gras de bèf. Ah, ouais, la grès bèf, pétèt. Dan luil, pou fé luil, la, hein ? Ouais, hein. É pi de luil de palm, bien antandu. Osi, bah, sé le moins shèr. Hein, donk pou la natir, lé pa trè bien. Bah non. Prézèrvasion de la natir, hein, ou koné, hein, a fors de fèr dé plantasion de luil de palm, na pi rien dot kiltir i pous. Ouais. Hein, é donk, nou va retrouv in zour avèk le monn antié plin de palm. Ouais, malérèzman, mé bon. Malérèzman, hein. Apré, la bezoin. Ouais. Bon. Sinon sa, i gingn pi rien. Donk, fo parlé pou ke pétèt ke le mésaz va pasé in pé pli vit. Ou kroi va fé in afèr, ou ? Ah, ant fé pa rien é fé in afèr, vo myé nou fé. Oui. Hein ? Ou di in ti mo isi, in ti mo la, in ti mo domin, in ti mo apré-domin. Hein, ouais, ouais, ouais. Pétèt. Ou koné ke la mèr lété ranpli ke de gout dolo. Oui, o dépar. Ah, o dépar, sé dé gout dolo. Bah oui, mé ouais, mé kan té arivé, sété... Voilà, alé, bon. Mé sa va, Bernard ? Bon, Bernard, out chips, sé bon, sa va ? Ouais, apré, ou fé in ti kari fri-apin. In ti kari fri-apin apré ? In kari avèk kèl viann ? Ben, in kari fri-apin, la, voilà, vien mèt dedan. Ah bon, donk in ti kari avèk safran ? Avèk safran, siyon, Ah, konm dan tan lontan, out momon té fé, la. Voilà, voilà. Hein ? Mon matant. Ben, out matant, voilà. Hein, konm té fé. Ouais. Ouais, son momon, son matant, kosa ou vé. Mé bon, la, mé la, sa ou fé in instan, la. Sa, tab poison de Sainte-Rose, alor ? Poison de Sainte-Rose. Voilà. Hein ? Donk sa va, marmit la, lé bon, la. Et là, le marmite est arrivé là-bas sur le feu, là. Ouais, lé prèsk fini, lé bon. Donc, on va attaquer le poisson de Sainte-Rose. Voilà. Eh, ou la gingn in gran marmit, ou la, hein ? Ah oui, la. Mé bon. Konm na 5 kilo de poison, ouais, ouais, non, mé bon, i fo ke na la plas pou ke i gingn tourn ali dedan, hein. Voilà. Ben, Julie lé la. Koman sa va, Julie ? Coucou. Hein, t'as vu le poisson ? En effet. Ça, c'est un cabot de fond. Oui. Hein ? Alors, le cabot de fond et le poisson rouge, on a dit, c'est la même chose, hein ? C'est un mérou, ouais, c'est des mérous. Hein ? C'est un mérou, hein ? Et là, fraîchement pêché, fraîchement pêché ce matin. Nettoyé, coupé. Donc, maintenant, on va le cuisiner. Maintenant, on va le cuisiner bien comme il faut. Voilà. Super. Un petit cari créole, Robert, hein ? Ah ouais, un bon cari de poisson. Bien comme il faut. Bien, avec beaucoup d'épices dedans, hein ? Non, ben, kari poison, lé bon, sa, mi èm sa, moin. Ou èm sa, ou ? Bon ti pé zépis dedan, tu vois, bien. Apré, koi, moin lé inprésioné zordi par Julie. Kan mi rankont aèl, ben, sé la promièr foi ke mi voi aèl an fas, mé fé plézir, hein. Oui, ben, je prends ça pour un très beau compliment, merci. Rèv réalizé. Ah ben, écoute, rèv la réalizé, mé lé ankor pli, ben, i fé plézir, heureuse. Ben. Mé na la kré laba, ékri blan, la. Parce qu'il paraît qu'il faut marquer d'une croix blanche après à chaque fois à la craie blanche. Ah, mais bien sûr, il peut, tu vas lui donner la craie, le fera, bien sûr. Hein ? Oui, parce qu'à chaque fois, ou néna in afèr la pasé la, ou mark à la craie blanche. Eh, mé, mi aprann sa. Eh, mé rakont aou talèr, nou dé, nou sra la, laba, hein. Dakor, dakor, nou va retrouvé, nou va retrouvé, nou va kozé, hein. Nou va kozé. Mé bon, hein. Ankor in ti pé ? Bah, apré, bon, la. Apré, lé bon ? Ouais. Sèl-la, ouais. Oui. Ou la vi Bernard koman i fé lé frit. Èl i di, i gaspiy pa de luil zordi. I pran de luil de poulé. Oui, lé bon. Luil de poulé, bon. Hein ? Sé fri-apin o poulé. Non, le top. I zèt pa rien isi. I zèt pa rien. Mèt in pé safran dedan. Ou di pa méyèr osi ? Oui. Gard sa, mèt in ti pé safran dedan. Gard sa, Krishna. Hein ? Dé chips o safran. Hein ? Eh, sa poiv sa, hein ? Mé pa kotomili. Non, ladan, non, ladan, non, ladan, non, hein. Sa sé pou isi, hein. Ben. Ben, ben. Voilà. Li la pa fé in ti kari, hein. Ah, non. Hein, sé in ti kari, sa, non ? Ah non, sa sé lé chips mèm, sa, alor. Ah, i shanj in pé. Hein, sé konm banna la, i shanj le paké. Le paké de ji, i shanj. Ouais. É posib, na moun sa koné, hein. Hein ? Na moun sa koné, sa rofé parèy, hein. Le poisson i komans. Hein ? Le poisson i komans. Alé voir, alé voir le poisson. Filmé, bah. Ti koin, hein. Apré, koi, sé ou donn piblisité in pé partou, la. Hein. Parske la kuizine, sé isi. Ah bon ? Sa i vé dir ke légzanp lé la, é apré, tout le moun i travay dési. Mé bon, na Robert, sa komans o poisson, la, sa va bien. Mé bon, alor, hein. Alé. Bon, mi lès aou parske gard banna koman zot i fé la. Zot i fé foto. Eh, may pa la. May pa, di may pa, may pa, may pa. Bon, zoignon dabor. Ah, ouais, le concours de hacher zoignon, là. Hein. Voilà. Sa, zoignon lé ashé ankor avèk le pous, le doi, sa, hein. Oui. Ouais. Avèk le pous, le doi, sa, mésyé Melchior, la. Ouais. Mé si mésyé Melchior, la, la ash osi, la, partisip o konkour, hein. Alor, donk, kisa la di, koman dir sa, le mésyé i gingn pa kuiziné. Ah, sé pa vré. Sé pa vré. Sé pa vré. Le mésyé i gingn kuiziné parske, donk, i san bon. Nou lé fé, ou la rajout in ti pé de lay, in ti pé de zinzanm, in ti pé de tin dedan, in ti pé de poiv osi. Oui, oui. Ou mèt pa piman, la ? Non, ben non. Parske na marmay. Na marmay, na marmay. Na gran marmay isi. Na gran marmay. Non, mé mésyé la fé in piman gèp. In ti piman gèp. Ben, donk, du kou, ouais, nou va gout in ti piman gèp osi. Lé bon, lé bon. É le poisson, ben, nou la fé ali avèk, anfin, natir, san piman, koi. Natir. Ben, hein. La, sé o stad la ousa la fé bien kui. Ah ouais. É apré, rajout in pé safran é in pé tomat, alor. In pé de safran, in pé de tomat. Sa, sé pou sos, in ? Ouais. Mé néna in trik dedan é... In, ou la trouvé lo ti poiv de Madagascar ? Eh, ma pran in pé de poiv, ma mèt dedan, bin, ma mix ali, é ma mix in afèr avèk. Ma mix in afèr, bon, ou dira pa. Non. Ah, bon. La, sé vré osi, ou koné alor. Mé di, ou koné an plis. Bin. Bon, non. Ou va nou lé bon kuizinié. In ? Ou va nou lé bon kuizinié. Lé bon. Eh, la fimé, bin, vit fé ? Non, non. Non. Sé zoignon. Ouais. Ah bon, parske ou lé ponpié, si la fimé i anmèrd aou, ah la la. Non, in ? La, sé pa la fimé, la. La, sé zoignon. Sé zoignon. Alor, intérésan, lo kari poison, ouais. Bin, sé in kari poison, koi. In kari poison, ouais. Non, mé néna dé ti sekré, donk li la pa di. Ah, dakor. Bin, li vé pa. Fo pa tout dir, an éfé, in. On peut pas tout dire, hein. Bah ouais. Apré, kan banna talèr va manzé, va dir, ah, ça, c'est comme le chips de, comment on appelle ça ? Chips de fruits à pain. De fruits à pain ? Au poulet de Bernard. Ça, ben, nou vien dékouvrir. Non, li la fé konmsa, nou vien dékouvrir. Non, mon Dieu, heureusement. Nou vien dékouvrir, lété trè, trè bon. Ouais. É la, lé tomat tout suit dedan. Hein ? Ouais, parske aparaman, lé chips, i fé fureur. I fé fureur ? Ouais. Konm la minis la, ni gout, kosa li la fé ? Li la fé in trik su lé friyapin. Ouais. La minis la, ni gouté osi. Ben, justement, le friyapin, konm koi ke li la fé plin de shoz ansanm. Ah ouais. É, ah bah oui, voilà, li la fé tout zafèr, sa. Boulèt, li la fé tout, bon, tout sa. É voilà, mintnan nou kouv. La, ou kouv, alé, ou lès ali kui, hein ? Mèm lo friyapin griyé isi, hein ? Bien, friyapin griyé ? Griyé su la tèr, griyé su sharbon, ben. Oui, oui. Ti fé sa. Ma vi bann Polinésien i fé sa osi. Griyé su la tèr, i noir pa, i rès in pé blan. Ouais. É kan i griy dési sharbon, i noirsi. Ah bon, dakor, alor. Bon, ou lès kui alor, hein ? Lo ti kari poulé lé bon. Ouais. Hein ? Ouais. Sa rajout lé shou de koko apré. Nou la pa filmé parske sé in kari poulé normal, hein ? Ouais, ouais. É ma vi ou pa mèt safran dedan, la ? Ben, non, ben, an se moman, nou lé vit. Ah, kosa i ariv, ou la vi kosa i ariv isi dernié tan, i mèt pa safran dan kari. Hein ? Ou lé dan in moman san safran, la ? Konmsa, mi trouv zoli. Ou trouv pli zoli ? Ben ouais. I fo mèt, ben. Mé bon. In instan, nou va mèt lo shou de koko dedan apré, hein ? Mé bon. É la, nout zavoka, i sort anlèr, tonm atèr, ou trap ali, ou fé kui tout suit. Ou fé kui. Nou trap, nou manz, nou parèy la, sa va fé manzé sa. Lé bon. Eh, pli fré ke sa, apré. Bon, alé, voilà la salad. La salad lé bon, i avans ? Hein ? Sa va, sa va. É sa va ? Ou la fine asézoné, la ? Non, non, pou linstan, pankor. Pou linstan, pankor asézoné, hein ? Pankor. Ah ouais. Sa va alé, sa va alé. Sa va alé, hein ? Oui. Sa va alé. Fransman. Mé bon, alor. Bon, mé la, sa ou fini tout, alor. Mé bon. Lé long, sa, afèr, kan mèm. Ah, ah, ah. Ouais. Ah oui, ah bon. Sé in préparasion, hein. Ah oui. Fo manzé, apré, lé gayar, lé fasil, in instan. Oui, oui. Mé pou préparé, la. Sa pli vit, ouais. Ah oui. Ouais. Va alé. I va alé. Ouais. Mé koman i mèt la tèt avan, mésyé lo prézidan ? Ah oui, oui, ben, sé pou sa. Apré, lé zot i suiv. Sé pou sa i apèl sa kabot fon. Ben, hein ? Non, mé, azot la, la, la. Non, mé parske la tèt, i fo, i na plis de kuison, donk fo mèt ali an promié. Oui, la tèt in pé pli dir. In pé pli dir, hein. Non, non, bon, ou pé marmay konmsa, konm la, la tèt lé dir. Ah oui, sé vré, sa, ou na rézon. Ben. Bon, anou, ben, bon, la tèt, la, hein. Ben, na troi, ouais, na 5 kilo, mé na troi, é la, ou mèt délikatman. Ma zamé konpri poukosa i mèt délikatman. Ah, moin, mi mèt dedan, parske de tout fason, sa tourn ali apré. Oh, la shèr lé tann, sa. Fo pa ékrazé tro. Ouais, mé o dépar, li lé pa tann. Kan ou fé kuizine, fé avèk amour. Ah, fé avèk amour, sé pou sa. Hein, sé pou sa, ou mèt la tèt avan. Ouais, sa la, té, la léjé lé bon. Ouais. Mé ouais, sa la. Ah, kari léjé, lé bon, hein. Mé ouais, sa la, sé pa mové non pli. Ouais, léjé, sé bon, mé sé pa mové non pli, sa. Ouais. Ankor. Eh, ti piman, piman, la, ah oui, ti piman, laba, i atann, i atann kari poison pou manzé avèk, la. Ouais. Gouté, hein. Non, mé mi gout in kou. Gout ali in kou, ouais, ah, talèr, non, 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 talèr, talèr, talèr. I pas bien. Gaspiy pa mon boush pou sa, moin, talèr, i fo mi... I pas bien avèk ship friyapin. Ah bon ? Ah oui. Lé bon. Ah oui. Mé la, sé, eh, la, sé konm... Ah, bah, té, eh, sa, sé poison Sainte-Rose, hein ? Sa, lé péshé Sainte-Rose, sa, sé lé kot Grand Brûlé. Ah, ouais, ouais. Oui, ouais, té Grand Brûlé. Sa, sé landroi néna le méyèr rouz, le méyèr kabot fon, hein. Ah bon ? Anfin, in big up à Kaki, parske li pèsh Saint-Philippe, Grand Brûlé, machin. Ah ouais. É sé in gran, gran péshèr de lign. Ouais, ouais. Avèk son bato. Ah, la rouz, sa, son zafèr, sa. Ouais, ouais. Ouais. Voilà. Ah ouais. Julie. Piman, la, hein. Krishna la fé piman, la. Krishna la fé piman. Ah. Bin, la mèt kotomili dedan. Eh, sa. Charline, la bien pou travay, hein. Ouais, mé Charline lé an Frans, hein. I fo li ariv. Ti koukou. Ti koukou Charline. Ti koukou Charline. Parske li lé an Frans, é la, li ariv semèn proshèn. Ah, bin oui, bin ékout, fo bien profité, hein. Kan li va revenir, li va refé son piman. Exactement. Bin, vien voir, parske la, i asézone le shou de koko. Vien laba, vien laba, vien laba, vien par isi. Alors. Vien la, vien, regard, hein. Ben oui, mais là, c'est... La, mi mèt in ti pé de poiv dedan. Ouais. In ti pé de poiv. Asé. In ti pé de poiv, de luil. In ti pé de luil. Ouais. Salad de chou de koko, hein. Oh là là, ça a l'air bon, hein. Ouais, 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 ouais. É ouais, bon, in ti pé an contre-jour, ouais, bon, ouais, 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 ouais. É la, mi di, ou lé an contre-jour, ou fé la point. Ben oui, mé di konmsa k'ou pans. Ah bon, d'accord, ben bon, ouais, bon, bah, sa, Julie, sa. De luil, poiv, sèl. Pou linstan, ke sa, pa ankor de vinèg, hein. Parske ou la di amoin konmsa ke ou mèt vinèg, i mèt pa, parske i mèt vinèg, i mèt pa de... I mèt pa sitron. Non, i mèt pa sitron. D'accord. Voilà. Oui. Fo mèt in ti pé vinèg. É sitron, tu mets pas dedans, hein. D'accord. Omoin, li rousi pa. Oui, sé sa. Konm la, shou koko la. Ouais. Ma mèt in pé vinèg. Ouais. É ma mèt dedan, omoin, li rès konmsa, blan, voilà. Ouais. Sinon, sé ki vien oksidé, hein. Ouais. Ben, bon. An mèm tan, i ash tou, la, ouais. Mé bon. Hein, ou la vi, banna, sé dé frèr. Sé dé frèr. Ouais. Ben, regard zot zié, lé dé blé. Moi, j'ai tous les yeux bleus. Non, mé atann, toi, d'un coup, les deux damnés. Les deux damnés. Les deux damnés, les deux damnés. Les deux damnés. C'est ça, voilà. Putain, la ma di, erèzman pa mèt kon devan. Les deux condamnés. Ah, oh là là. Voilà, donc, une salade de chou de coco, hein. Voilà. Voilà, une salade de chou de coco. Non, moin, mi intèrvien pa parske sé moin la mont koman i fo fé. Ah, donk, mi di, oui, oui, oui. Moin, intèrvien pa. Moin lé invité zordi. Lé fasil di sa, hein. Lé fasil de dir, parske moin, mi koné kosa moin la fé. Parske ou la fé, ou la mont azot. Alor, bien sir, hein. Ah, dakor. Alor, koman i lé, lo gou lé bon ? I mank pa in pé de sèl oubien pa tro ? Bof. Julie i gout pa parske la, koman i fé. Oui. Non, non, mé Julie i manz pa parske, bon, ouais, ou na chewing-gum dan la boush, sé pa posib. Non, non, lé pa posib, ou pé pa gouté. Hein ? Moin, i vien fé la télé avèk in chewing-gum dan la boush. J'ai plus de chewing-gum, je te dis. Chewing-gum fini, la, lé bon, la, ouais. Elle est excellente, salade. Excellent. Lé bon ? Li manz, hein ? Lé zis konmsa avèk la viann, koi. Voilà. Bon, lé dé gané, lé fé. Lé dé gané, lé bon. In bon ti kou poiv, hein ? Non, mé di pa dané. Lé dé dané. In bon ti kou poiv, hein, moin. I fo in ti kou poiv, hein. Non, lo ti kou poiv la, lé inportan, hein. La di, fo lo ti kou poiv dedan, hein. Ba, lé bon. É moin kontan de zot, hein, parske moin mont la fèr, mé i vé dir, oh, sa la pran lo modèl. Mèt zoignon, mèt zoignon, mèt zoignon. Ouais, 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 ouais. Fo razout zoignon dedan. Ba, ouais, hein. Lé bon, alor. Bon. Lé bon. Mé sa va in ti kou The Rocks. Sa va The Rock, nou. Va voir The Rock. Avèk son madam ? Ba oui, avèk Marie-Paul. Hein ? I voi lo fon, kabot fon, lé pa janm fon, sa. La, i tourn, li lé délikatman, hein. Ah oui. Sa, i zoué kayanm. I zoué kayanm ? Konm di Daniel Waro. Ah là là. Erèzman, Daniel Waro lé pa mor, lé ankor vivan, sinon, li retourn ali in plas par la. Lo pèrsonaz, ouais, avèk lo sirk, tout lé zafèr, hein. Ah, ouais. Hein ? In ti koukou pou Malboro, alé, isi, vien, vien. Ah oui, Malboro, oui, ah oui, Malboro. Bon, on attend là, là. Bon, Malboro, proshèn foi, fé la kuizine, hein ? Ouais. Sé bon. Apré. Ben, Malboro, nou apèl ali, i vien tout suit. Malboro, ah. Malboro, nou, in gran kamarad konmsa, la. Dèk mi apèl ali, Malboro, i vien, li. Hein, mé sé li ki apèl pa moin, la, ma apèl ali. Apèl ali in pé. Ma apèl ali, ma apèl ali. Lé pa tro bon osi pou la santé. Hein. Koi ? Sa, sé kui, hein. Malboro. Ah oui, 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 pa tro bon pou la santé. Ah, nou, nou préfèr lo santé, hein. Non, mais on l'avait dans la télé, on l'a dû voir en rediffusion. Oui. Quoi ? Après, on avait vu il y a pas longtemps. Non, on avait parlé d'un Malboro qui était mort. Mais heureusement, c'est pas lui. Non, c'est pas lui, c'est pas lui, c'est pas lui. Voilà. C'est un autre. Parce qu'on l'a vu à la télé après, voilà, on s'est dit, bon, ben voilà. Voilà, c'est un autre. Soit Kanal Austral i ressuscite le moun. Voilà. Parce que là, c'est bizarre, hein. Ouais, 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 ouais. Bon. Paix à notre Malboro. Qui est bon. Tout à fait. Paix à son âme. Ok. C'est bon. Vous avez un petit big up pour faire. Atann, mi vien, alé par isi, mé sa fé in ti koukou. Vous avez un petit coucou à faire. À qui ? À mamie et à papy. Ah, mamie et papy ? Mamie koman ? Koman i s'appelle Mamie ? Marie-Lucie. Oui, et papy ? Paul. Papy Paul. D'accord, alors. Dis gros bisous, mamie et papy, je vous aime. C'est bon ? Ok. Pa toi, t'as fait un petit big up aussi à faire, toi ? À qui ? À mes camarades de classe et mes amis de classe. Ah bon ? D'accord, fé azot in ti koukou. Un petit coucou. Et un gros big up. Un gros big up. Ah, ou la vi son big up, koman lé zoli. Ti marmay lé mignon, sa. Ah, mi san ou la, la, mi san ou la. Ah, t'as vu, Toto la fine rajout le chou de coco dedans, hein ? Chou de coco dans son cari poulet pâte noire. Té, mé la, si Charline té la, Charline té kos la pat noir la, li èm sa, li. Eh ben, chacun son kiff, hein. Ah. On va dire, voilà, hein. Ouais. Lé pa blan, hein. Lé pa blan. Sé pat noir. Hein, oui, pat noir, hein. Hein, kari san safran. Toto, ou pé mèt safran dedan, hein. Dakor, li vé pi. Ah, li vé pi. La di, li vé pi. Non, la di, aktièlman, li lé dan son moman, li mèt pa safran. Ah, li lé dan son moman, ah, li lé dan son moman, li mèt pa safran, la. Ben, ékout, le kari lé zoli kan mèm, mé in ti pé safran noré été bien dedan. Ah, mé ousa, ou koné Toto, koman li lé, ou gingn koz avèk Toto ? Ma koz avèk li, ou gingn di rien a fèr, ou ? Ma koz avèk li, ah. Mé solman, li di, sé Jean-Claude, li vé pa, hein. Sinon, li té mèt mèm, li. Mé non, sé li la di li mèt pa. La di li lé dan son moman, san safran. San safran. Ouais. Ou noré mèt mèm. Li la di, li té vé mèt in pé, fé plézir ali. Non, kan li vé pi, di amoin, lès té pi safran, si li kontinié mèt safran. Mé kontredis pa. Mé non, ma pa di ali, moin. Ou la di ali. Bon, di ali, li pé mèt in pé safran. Non, tro tar. Tro tar. San safran, la, zordi. Bon, ben, va donn in ot gou. Va donn in ot gou. Sé out fot si lé pa bon. Ah non, non, sé pa ma fot, sé la fot de Toto. Parske, ouais, kan Toto mi di rien a fèr, la, li ékout amoin zamé. Alor, donk, sé pa la, li sa ékout amoin. Ben, li la di aou, la, li vé mèt, ou la di ali non. Sa. Li koné pa, ouais. Ah la la. Mé in ti kari poulé san safran. Shanj in pé. Ouais, shanj in pé. Shanj in pé. Mé sé vré, sé Toto ki la di o dépar, li mèt pa. Li vé pa mèt safran zordi. Li vé pa. Lé dé parèy. Ouais, si Toto té vé la, la. Ah, mé moin noré pi di sak mi vé, hein. Li noré mi, hein. O dépar, sété in kok masalé. Oui, la transform in poulé koko. Poulé, ouais, chou koko. Chou koko. Voilà. Ah, fini. Le poisson lé kui. Le poisson lé kui. Le poisson lé kui. É d'instan, nou va mèt in ti pé zoignon vèr dsi. Pa mintnan, hein. Ouais. É pa kotomili. Non. Té, mé néna, ma ashté. Non. Mé non. Non, non, non. Kan demoun le sud la, té, li konpran pa zot. Sud-ouest. Sud-ouest. Non, mé an tou ka, i san bon, hein, le kari poisson, hein. Ben voilà, sé in ti kari de kabo de fon. Kabo de fon. De Sainte-Rose. Poisson promié mèm, hein. Ah, promié mèm, sa, ah, promié, oui, sa, hein. Oui. Ouais, anfin, pa, ou koné pou promié, parske li té pêcheur, ou pêcheur, ou alor ? Oui, osi, oui. Ah bon, parske mon papa té pêcheur é moin osi lé pêcheur. Donk, mi koné promié, dézièm. La, in voyaz pêcheur, la, lé bien. In voyaz pêcheur. Mé lasosiasion de pêcheur. Voilà, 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 exactement. Alor, koman ou voi le kari de... Lé zoli, son ti kari lé zoli. Ouais. Lodèr lé bon osi, la sos lé bone, la koulèr lé trè oranzé, trè bon. Lodèr lé bon. Avèk son ti zoignon vèr sur le koté. Ah, osi, pa kotomili dedan. Ah, moin, mi mèt. Oui, ah oui, oui, parske ou abit dan l'Est. Oui. Ah, ben, sé sa. Ben, ou la vi, ou la vi, ma di aou. Sé pa in késtion de koulèr de po, diab, kréol, zorèy, koi ke se soi, hein. Lé bon, lé bon. Sé in problèm de lokalizasion. Ah, dakor. Hein, sé an fonksion, voilà, ouais, kotomili lé bon. Voilà, voilà, voilà. Kan ou abit dan l'Est, ou èm kotomili. Mé lé vré, mé pa dan se fason-la, hein. Ouais. Bah, pétèt li yèm pa. Ah, moin, noré été... Eh, ma koup in ti pé, ma mèt si mon zasièt apré kan mèm. Ah, moin, noré été in promié pou moin, mé a tanté kan mèm avèk in ti pé kotomili. Ah, ben, ouais, ouais. Bernard, sa fé, ah, ben, ou na tout sak i fo la, Bernard. Ouais. Hein ? Sa fé in ti kari friapin avèk, zoignon, silon, avèk lay, zinzanm. Lay, zinzanm. Non, ah ouais, in ti pé zinzanm. Ouais. Le tin, zoignon é in pé kaloupilé. Voilà. Voilà. Donk, ouais, fason in pé indien, in pé masalé, koi. Ouais. San le masalé. Donk, dan luil, fo mèt le tin tout de suit, fo revnir lé zoignon tout de suit, tout de suit, hein. In bon ti pé zoignon, alor, hein. Ouais, la, sa noy ali dan lé zoignon, la, hein. Hein, ou koné kan out friapin i noy dan lé zoignon. Hein, la, ou apèl pi in friapin o zoignon, ou apèl in zoignon friapin. Hein, ou voi bien, hein ? Oui. Rann mon tablié. Ou rann tablié ? Rann tablié. Bon, Juliette, li rann son tablié. Ah, zalé rann pa tro kan mèm. Ah, la fini, la fini, hein. Sa nou mèt in ti kou lo friyapin an valèr. An valèr, ok. Parske, parmi sa va la, lo friyapin lé trè inportan. Lontan té manz sa, konm la i manz pi. É sa, mèt an valèr, hein. Ah. Lé bon, friyapin, hein. Ah ouais, ah ouais. Konm osi, la foi, papa, nou la mèt an valèr, hein. Ouais. Ah, donc, le friyapin. Le lapin aussi. Il y avait un atelier, il y avait le lapin, et t'avais un atelier de friyapin aussi, c'était pour les enfants. Et un atelier aussi pour les adultes où on pouvait faire différentes cuisines autour du friyapin. Exactement. Et là, les oignons ont sué. Hein ? Il a fait suer les oignons. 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 Et donc maintenant, on rajoute un petit peu koto kaloupilé dedans. Pa kotomili, kaloupilé. Kaloupilé, kaloupilé. Kaloupilé. An tou ka, ben, moin, ben, sa va tout bann yab lété la, la. Bann i sort dan le sud-ouest, lot koté laba, hein. Hein, é bann i èm dan l'est. Ah, ou dan l'est, ou manz, Sainte-Rose. Ah, ou manz kotomili ? Oui, rougay tomat. Ah, ben voilà. Ma bien di, néna domoun dan l'ouest i èm pa kotomili. Hein, é la, le silon mélangé avec de l'ail et très peu de gingembre. Un petit grain de piment. Un petit peu, pas beaucoup. Ouais. Silon, c'est quel son nom normal, c'est quoi ? Silon, c'est, à part tipay, isi i apèl tipay. Maurice i apèl sa tilani. Tilani, tilani. Vinjo, c'est un autre. Non, c'est pas pareil. C'est pas pareil. Hein ? Silon, ici, c'est combien de... Cumin. Le cumin. Cumin. Le cumin. Voilà. Ça, c'est difficile. La, ou fé in ti sos normal, hein ? Là, j'ai pris ça dedans. Un petit peu de l'eau, merci, Madame Klein. Hein ? À ce stade-là, on peut mettre le poisson dedans aussi, faire un massalé poisson, hein ? Bah oui. I mank rienk in ti pé tomat. Ou pé pa mèt tomat, alor ? Non, i mèt pa tomat. I mèt pa tomat, hein. I mèt pa tomat, hein. Ah, tout d'un coup, ah, tout d'un coup. Oui, voilà. Voilà, hein, voilà, voilà. La, lé bien la mèm. Maintenant, sa i vien ou la ? Ah oui, zépis i dégaz. Ah, fo pa manz tro tar avan nou tonm fèb, hein ? Hein ? Fo pa manz tro tar avan nou tonm fèb. Ouais, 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 la, dan 5-10 minit, nou manz, la. 5-10 minit, nou manz, hein ? Mé la, in kari légim, alor ? Sé in kari légim, in kari friyapin. Oui, ben, li la fé sa fason malbar, li, hein. Lé bon, bien ti masalé, la. La, sa mèt sa dedan. La pa masalé dedan, hein ? La silon. La silon. É apré, la safran. Ouais, lo kaloupilé osi. Mèt in pé dolo apré, fé in bouyon larson, hein. In ti bouyon larson, la. O noir. Sa i kui vit, sa. Ouais. La, ou tourn ali, ou mélanz ali. Razout in ti pé dolo apré. Ah oui, on va pas y oublier pas de cochon, hein. Ah oui, ouais. Sa, li èm. Eh, sa lé bon, sa, pa de cochon, ah, mé pa pou manzé. La proshèn foi, nou fé, nou va dir azot bien. Nou va invit lé Gané de Saint-André, Chemin Valentin. Ouais. Mé ou koné mésyé Gané la, la, la. Oui. Ah, di ali bouz pa Chemin Valentin, s'il te plaît. I bouz pi, la. Ah, mésyé Gané, bouz pa Chemin Valentin, hein. Hein ? Non, parske mésyé Gané la, li dor le soir. Li dor le soir, li lèv in kou, li di, kosa mi sa fé ? Ah, mi pran mon traktèr, mi sa boush in kou lizine. Ouais, hein, mésyé Gané, i ariv aou dé troi zour konmsa, défoi. Oui, fo pa lès demoun marsh mon traktèr isi, ouais. Ah, ouais, ouais. Ah, ali, ali, tout sak i bouz, li bouz. In ti pé dolo dedan, hein. Attention, si tu bouges, mésyé Gané, i bouz. Ah oui. Ali, i bouz, bouz la, i bouz shemin, i bouz la, lizine, i bouz tout, li. Oui. Ou rapèl la salté ki la kanmèm koté kanal la ? Oui. La vi, mé si tu bouges pas là, lé vré, noré pa sorti dan Chemin Valentin. Mèrsi, mésyé Gané, sé gras ali osi. Sé moin la bloké. Ah, sé ou la bloké ? Oui. Hein ? Li, eh, mésyé Gané la, li ariv avèk son traktèr. Oui. Li bouz shemin, li. Apré, non, li pran son shemin, li sava, li. Li sa dormi son kaz. Li revien le soir pou alé avèk son traktèr. Non, mi dormi an gard a vi. Ah bon ? Voilà, nou la pa di aou tout. Voilà. Mé mésyé Gané la kanmèm fé dé shoz pou Chemin Valentin. Mèrsi, mésyé Gané, tout le moun i koné ali. Ah oui. Hein ? La, de boucher la route, sa sé li. É li lé fièr de sa, hein. Hein, mésyé Gané ? Hein ? Fo fé in pé rèspé isi. Ah, ouais, ouais. Na lontan nou lé dan shemin la, nou, hein. Ouais, ouais. É la fami, fami la pasé, non ? Konm koi, apèl ali, sa vé dir boush la rout. Apèl Tikok. Tikok. Oui. La di aou konmsa, hein ? In slogan, sa. In slogan, hein ? Koman i apèl le slogan ? Apèl amoin pou boush la rout. Apèl, mé non, mé sa, sé moin ki sa. Non, ou na in problèm, apèl amoin. Ou la anvi pous la rout, apèl mésyé Kané. Li va donn aou konsèy pou savoir koman fèr. La, nou sa kouv ali. La, ou kouv ali. Apré, bin, nou kit ali kui. Apré, ou lès ali kui, in ? É apré, nou manz konm in pomdetèr. Lé bon. Le fruit à pain, i nouri, ah, sé pou sa i apèl ali soutirèr. Bin, in ? Shak pèrsone fo li mèt in pié dan son kour. Konm koi ki vien fèr bonpé de shoz avèk le fruit à pain. In ? Mé non, pa laba, rogard laba. Fini alor. Le fruit à pain. Ah, i fo pa kraz tro, li, in ? Ah non, la, lé bon. La, lé bon, la, pa tro krazé. La, o moin, lé excellento. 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 Ou koné excellento, kosa i vé dir ? Excellent. Excellent. Ou koné excellento ? Bin, parèy, excellent. Non, non, parske Bernard, toultan, i razout O a shak zafèr. Oué, tout zafèr, i razout in O. Sé excellent. Excellento. Excellent. Oué, magnifico. Magnifico. Bin voilà, ou koné Bernard, i razout O a shak foi. Mi koné bueno, moin. Bueno ? Julio ! Anfin, pardon ? Non, parske Bernard, i razout O a shak foi, in, pa tro. Ah, dakor. Non, mé eskiz amoin, mé i pé pa pas de Julie a Julio kan mèm, la, in ? Ah oui. Bon. Julio. Julio. Julie, ou lé traumatisé. Ah oui. Julio. Jean-Claude. Oui, excellento. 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 Lé bon, alor. Jean-Claude, c'est très bon. Ah, dakor. Alor, excellento, alor. Excellento. Oh. Exclame, toi, quand tu dis mon prénom. Julio. Voilà. Oui, voilà, konmsa. Non, mais, Eh, Claudio, ouais, ouais. Bernard, la, la fason de razout in O a shak foi kan sé bon. C'est vrai. En tout cas, c'est très beau, alors, on va dire. C'est très beau. C'est très bon. Par kont, lundi, i fo nou éséy le, koman i apèl sa ? Le zanbrokal fruit à pain. Ah, zanbrokal fruit à pain. Alor, mé le fruit à pain, fo atansion parske li kraz in pé, apré, in. Non, mé konmsa, li kraz, in. Il faudrait voir comment. Bin, i fo pétèt frit ali avan, non ? Non, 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 konmsa. Bin, li lé konm in pomdetèr, an fin de kont. Oui, mé pomdetèr, li rès in pé dir, mé li, non, pa tro, in. Ouais, mé avèk le ri, mi pans k'i pouré, machin, in. Pétèt fruit à pain in ti pé moin jaune. Pétèt, alor. Eh, fo tèsté. In défi pou la proshèn foi. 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 Mé bon. In ? In défi pou la proshèn foi. Jeanne. N'est-ce pas ma Jeanne ? C'est qui Jeanne ? Ben, c'est Jeanne. Jeannot. Jeanne. Mé èl i fini avèk in O. Non, mais c'est toi, Jeanne. Ah bon, c'est moi, Jeanne. Ben, ah, moin, mi préfèr apèl amoin Jules, par contre, hein. Jules, ça me va bien. Jules. Jules. D'accord. Voilà. C'est bon, ma Jeanne ? Non, èl i fini par in O. Ah non, moin, i fini pa de O, moin. Mé sé la tandans aktièlman, lé O. Là, tu peux. Lé O, sé la tandans. Oui, mais pas avec moi. Moi, non, je tendance pas avec les O, moi, je suis désolée. Bin, ou rant dan le move, oubien ou rant pa. Mé non, moin, mi na mon move amoin, pa bezoin rant dan in move, moin. Ah bon ? Bien sûr. Bon, bin, alé oir Bernard, alor. Parske Bernard, excellento. Excellento, bin. Excellento. Voilà, tout est bon. Bellissimo, magnifico, bravo. Bin alor, donk, ou rant dan le move, alor. Non. Bin si. J'ai mon move à moi, je te dis. Non, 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 non. Ou akiès, ou la. Et moi, tu m'appelles Julie. Ou akiès. Je n'acquiesce en aucunement. Bin si, ou la mèt déor. Non, je suis mon move à moi, je te dis. Mé bon, alor, dakor. Voilà. Bon, bin, kosa sa di ali, in ? Di pa rien. In ? Eh, sé di ali au revoir. Tout lé bon. Mé bon, alé, tout lé bon, la. Bon, alé, nou sa manzé. Alé. Alé. À la prochaine pour notre plaisir. Bueno. Bellissimo. Bellissimo. Magnifico. Allez, Jean-Claude. Magnifico. À plus. Et à plus tard. À bientôt. À bientôt. Alors, Aldo, poisson, sé in afèr ou yèm sa, hein ? Ben, le poisson, j'adore. Franchement, c'est... Cabot de fond. Cabot de fond. Ouais. Non, mais joli en plus, hein. Joli, bien sûr. Joli. Fé pa in pêcheur, hein. Sent très bon. Fé pa in pêcheur, hein. Hein ? Voilà, c'est un poisson. Voilà, hein. Et pêché à Sainte-Rose. Sainte-Rose, Sainte-Rose, voilà, voilà, hein. Et puis après, ça, c'est le boucané avec voem. Voem fré, hein ? Ouais, je vois ça. La parti rékolté yèr, hein ? Sent bon, hein ? Ah ouais, ouais, ouais. Et là-bas, l'autre côté là, c'était le coq à pattes noires avec chou de palmiste, hein. Hein ? Il sent très bon. Un bon coq pays, hein, exactement, un bon coq pays, hein. Voilà. Franchement, super. Regarde mon petit plat. Mi voi, un bon petit plat, hein. Ouais, super. Allez, bon, voilà, voilà. Chloé. Merci, Jean-Claude. Salad palmis, ou la vu ? Ma pran in ti pé. Ou la pran in ti pé salad palmis, hein ? I fo tout gouté. Voilà, David, t'as goûté le salade de palmis ? Hein ? Ouais, ben là, ti chou koko. Chou koko, pa de salad palmis, kan mi di salad palmis, moin, mi tronp. Ouais, non, ti chou koko, ben, on est bien reçus, hein. Voilà. Merci beaucoup, franchement, ça fait du bien, là, un petit peu de chaleur, voilà, exactement. Avec les épices, là. Allez, bon. Ok. Merci beaucoup. Alors, monsieur Melchior. Écoute, mon ami, tu vois, je suis en train de me servir. Ouais. Et vraiment, C'est un plaisir. Quand je vois, bravo aux cuisiniers. Et là, c'est la vraie cuisine de La Réunion, là, hein. Là, le chou de coco, vraiment les produits du terroir. Bravo. Exactement. Bravo, bravo à toi et bravo à toute ton équipe. Bravo, Kanal Austral. Voilà, merci beaucoup. À bientôt. Chez toi, hein ? Parce qu'il paraît qu'on cuisine chez toi bientôt, hein ? Ben écoute, on va le faire. Hein ? Je vous attends. Voilà, ok. Ok. Bon, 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 bon. Julie, c'est toi le dernier ? C'est, oui, l'avant-dernière, en tout cas. L'avant-dernière. Mais Richard, c'est le dernier, Richard. Voilà. Nous remercions en tout cas tous les cuisiniers pour aujourd'hui parce que zot la fé anou un super bon repas et nou sa régal anou avec le fruit à pain. Donc là, on l'a revisité un petit peu, on va le goûter un peu sous toutes ses formes. Fruit à pain. Et voilà. Kari poisson. Kari poisson, cabot de fond frais, voilà, un coq au pied noir. Exactement, la poêle au pied blanc, moin, moin na lé pié pla, mé la, sété lé pié noir. Pied noir, voilà, exactement. Donc, ben, écoute, pourquoi pas, hein. Voilà, ouais, ou rigol, ou rigol. Bah oui. Moin na lé pié pla, moin. É alor, sé in ont d'avoir lé pié pla. Non, absolument pas. Ouais, ouais. Ça te va bien. Voilà, voilà, i fé mal in pé dosou de tanzantan, mé sé pa grav, hein. Oui, de temps en temps, fé mal in pé, mé lé bon pou sa mèm. Kom i fé ténis, i fé mal in pé. Ah, ben oui. Voilà, voilà, hein. Bon, mé mi lès azot, épi apré nou retrouv, hein. Ben, avec plaisir. Allez, Chloé, nou retrouv. Nou retrouv. À bientôt. Julie. À très bientôt. Gilles, un petit coucou pour la fin. Bon, Gilles. Allez, à la prochaine. Et merci encore pour ce repas. Gilles Camalon. Lé bon, ou ariv a la fin, hein, bien sûr. Toujours, toujours. Mé lé trè koni sa, hein, hein, que le meilleur, c'est pour la fin. Ah, toujours, toujours. Toujours. Lé bon, alor, ok, Julie, bon, nou retrouv. Gros bisous. Allez, à bientôt, Richard, à bientôt. Allez.